Whistleblowing System Pemerintah Kabupaten Bantul. Mari kita kenali apa itu Whistleblowing System. Whistleblowing System adalah sistem penanganan aduan yang digunakan untuk menampung, mengelola dan menindaklanjuti, serta membuat laporan atas informasi yang dibuat oleh whistleblower mengenai tindak penyimpangan yang terjadi pada pemerintah Kabupaten Bantul. Dasar hukum Whistleblowing System adalah Peraturan Bupati Bantul Nomor 123 Tahun 2020 tentang Pedoman Umum Sistem Penanganan Pengaduan Whistleblowing System di lingkungan pemerintah Kabupaten Bantul. Ruang lingkup pengaduan meliputi 1. Penyalahgunaan wewenang. 2. Hambatan dalam pelayanan kepada masyarakat. 3. Korupsi, kolusi dan nepotisme. 4. Pelanggaran disiplin pegawai. Saluran pengaduan resmi melalui website WBS, surat ke alamat kantor inspektorat, email inspektorat, telepon inspektorat. Tahap pengaduan melalui website WBS. Buka website Inspektorat Daerah Kabupaten Bantul, selanjutnya klik tautan WBS, kemudian klik pengaduan di halaman awal. Isikan data pelapor, data aduan, data terlapor dan file pendukung. Jika digunakan, kemudian klik kirim data. Simpan kode laporan Anda untuk mengecek status laporan Anda. Jangan takut, Inspektorat Daerah Kabupaten Bantul akan merahasiakan identitas pelapor. Jika Anda mengetahui tindak terjadinya penyalahgunaan wewenang, hambatan dalam pelayanan kepada masyarakat, KKN dan lain-lain oleh aparat pemerintah daerah, laporkan